Tahu nggak, burung bisa melakukan hal-hal aneh yang bikin kita ngakak? Misalnya, burung kiwi punya telur sebesar sepertiga tubuhnya. Burung kolibri bisa terbang mundur, sementara burung flamingo bisa berdiri satu kaki tanpa jatuh. Burung cendet suka menempelkan makanan di ranting, dan burung beo bisa meniru suara manusia, kadang terdengar lebih sopan daripada kita. Burung puyuh kadang lupa kalau itu telurnya sendiri, dan burung maleo di Indonesia menaruh telurnya di pasir panas, mirip oven alami. Burung layang-layang bahkan bisa tidur sambil terbang. Bayangkan kalau manusia melakukan hal-hal seperti itu, pasti kacau banget, kan? Kamu punya burung favorit? Komen di bawah ya.